Idi Amin e Bala Samura e Mamadi Dumbuya o hakkunde maɓɓe no sofi. Fii handicapéjo hino torana fii Allah hooti annabiijo, he artira Lagine. Hino waɗa e puusu puusuwal, hay si yahay hurgo ko yo ɗowte, n'est-ce pas? On ɗon ko ni waawi contre lanɗo. Vraiment, vraiment, miɗo faala yo jamaa on anndu, ɓee ɓe wonɗon kellande ɓe fenay. Ñande kala ɓe wowli goonga kan, yimɓe ɓen annday ko ɗum woni goonga. Wata on jaɓu fenaneede duuɓi 15. Mi sikkuno non, e wanaa contre Mamadi Dumbuya wonaa. Mi sikkuno ko laamu faala ɗon. Ay non mi ndaari mi tawi ko warugol leñol ngol hikkina ɓiɓɓe fulɓe ɓen yeeso yo ɓe ware. Mi ndaari mi tawi ko ɗum woni laawol mon ngol. En beppidaama onon e hoolorɓe ɗum. Ko menen tori Général Mamadi Dumbuya watti juuɗe ɗen ka ɓaawo. Men wi'i kala waɗoowo sabu yimɓe ɓen ware, yo nangu on tigi. Ɗon fof ɗen wonani ka. J'aimerais voir au commentaire, wi'uɗen kala wonoowo sabu ware ɗen. Yo Général Mamadi Dumbuya nangu mo. Hay non si ko min, hay si ko an, hay si ko goɗɗo goo. Wi'uɗen honɗum, ɗum ko enen haldi fotti. Wi'uɗen hey, kala huɓɓinoowol yiite e leydi Lagine ndin, yo ɓe nangu mo. Jooni non, si goɗɗo darike ɗaa wi'i brûler les pneus. Si goɗɗo darike ɗaa wi'i brûler les stations. Si goɗɗo darike ɗaa wi'i kañum, yahe attaque on ɗaa ma attaque on ɗaa. En yewtidino e Général Mamadi Dumbuya ko yo hiw en, o ayna en. Kanko kadi o hiway bandiiji ɗin ye. Parce que a wata jooɗaade ɗaa, inna an a yiɗaa gere, he? Inna e goɗɗo yaltu gere, ɗa halfini goɗɗo yo aynu. Wi'a taw naatu yiite e makko, ɗum ko fenaande non. Si tawii non, e ko mi woni ko wolde ɗoo ko fenaande, yiltitoɗen e feƴƴuɗi ɗin. Enen wi'uɗen Général Mamadi Dumbuya, men faalaaka bandi e saare. Meɗen faalaa Conakry hara gooto waretaake. O wi'i ko ɗum faalaɗon, men ni. O wi'i, ok. Ɗon anndi waru hoore accaali ka? Men inni, hii. O wi'i, so on accii ko warata on kon, on waretaake. Wi'uɗen jooni waɗen mojobere. Jokkere enɗan. Halduɗen fottuɗen on ɗum. Nanngen sukaaɓe men ɓen. Hara hay e gooto yaltinaali ɓe yo ɓe fero kaaƴe. N'est-ce pas? Jooni, mono yeddi ko mi wowli ɗoo kon, parce que min, mi wolta fii yo goɗɗo welto. Itti 6 janvier. Haa hannde o yii leader de force vive. Si tawi o yii mo ɗoo, wolanon mi. Fuɗɗori Ibrahima Diallo. Naɓi Foninke Menge. E honno wiyetee, naɓi Seeku Konduno. O yii ɓe Conakry. Est-ce que depuis le 6 janvier, ka ɓe nanngoynoo ɓe wonɓe ende ɗaa, Mamadi Dumbuya laamaaki no naatiri nii, no yaltiri nii? Mais ni on fenay dey, Mamadi no laami. Alhaji Mamadi Dumbuya, l'homme capable. Alhaji Mamadi Dumbuya, ko menen du'anii mo malayka jaɓi aamiina. Ko Gine fof torii yo Allah Dumbuya laamu. Hey, musiɗɗo an wonɗo lan ndaarude, Payku Saare na gaño ma. Mi wolantaama ko yiɗuɗaa nande, ko ko nafata ma mi wolantama. Si tawii ko laamu faalaɗaa, yaw tawta Général Mamadi Dumbuya. Si tawii non ko beebineede e hollugol sattere feere, wallaahi ɓe beebinte ɓe soke. Si tawii ko laamu faalaɗaa, laamu ngun no senndeede fewndo ɗoo nii Lagine. An hiɗa faalaa laamu, a yahataa ka laamu woni ton. An hiɗa faalaa laamu, laamiiɗo woo on piiray. An hiɗa faalaa laamu, laamiiɗo woo ko gaño ma. Awa men ronkani on on manipulation pénale. Donc, haray kala faalaaɗo laamu, ko ɓaawo laamiiɓe ɓen wonta. Seedee ɗum ko goonga. Ka Ousmane Sonko faalaa laamu, hari mo e nokkeeli buy, yimɓe makko no e nokkeeli buy. Kono onon, hiɗon haɓɓitii ko ma onon tun. Ma onon tun on feetu. Awa oɗo holli, o soofinay dey. O soofinay moƴƴa non. Oɗo régulay, o redressay. Donc, haray ko yimɓe ɓen anndu, gere ñaamataa huɗo e haako hay e huunde. Et j'aimerais vous rappeler que les histoires là, il faut que ça cesse. Ko ko wonɗen malegansude, il faut que ça cesse. Ko ko wona manipuleede, il faut que ça cesse. Hannde ko toriɗen yimɓe ɓen fow, ko mo kala jaɓu, neeto, annda gere ñaamataa huɗo e haako. Ɗum woni si ko maninkaajo laami, woni si ko soosoojo, woni si ko foresiyeejo, woni hay si ko pullo Fuuta. Kala laamiiɗo ƴettuɗaa mo gaño, on haɓay. Waawataa yaarde non. Donc, haray ko erreurji njanɗuɗi non, erreurji hulɓiniiɗi, ɗi jamaa on duwaa faamineede. Jooni non satta ko'e en jaɓata. Ɓe jaɓataa jamaa on faamine. Ɓe jaɓataa kadi ɗum ɗoo wowle. Hannde ko no jooɗorton, hein, dans les pays occidentaux, haɓɓitoɗon on huɓɓinay leydi ndin yiite. Général Mamadi Doumbouya, en yii e président ɓe ɓe o laamude ɗo ɓen fof, ko enen tun woni contre lanɗo men on. Enen en yaltintaa ko moƴƴi Lagine few, enen ko ko boni tun. Miɗen heeyo ɗum sansu, ɗum ko merde. Ɗum wanaa ko waawata yaarude non, e wanaa ko labaa, wanaa ko foti. E ndari en tawi kadi Général Doumbouya ko neɗɗo muññotooɗo. Ça me fait plaisir de voir aujourd'hui que beaucoup de personnes ont eu une grande surprise. Wonande on surprise ko ɓe yi'i, hino ŋalɗini ɓe woɓɓe, hakkille maɓɓe ɗen sotti. Tout est possible avec Général Mamadi Doumbouya. Fii on ɗum. Hannde buy e mon habbaaki, faalaaka yo Payku Saare hootu Lagine. Fii on ɗum on faalaaka mi hootu ton. Naa ton mawɓe am ɓe woni. Naa ton mi jeyaa. Mais ko fii on ɗum onon, hiɗon woni tun mone yimɓe ɓe wonaa mone mon. Hannde Général Mamadi Doumbouya, ndarɗen tawɗen ko neɗɗo yurmeteeɗo. Hannde ko kanko tun waawi nattude asile King. Kono e yii yimɓe goo, hino wi'a, wo kamɓe, o sokete, ko maa o nange. Kono asile King waɗi. He! Ay ɓe faaminɗani en, o anndi buy no faamini. Maninkaaɓe ɓen fof no boni, ɗum ko fenaande. No woodi fulɓe bonɓe, no woodi maninkaaɓe bonɓe. Kono Général Mamadi Doumbouya, wanaa ɓernde bonde tun o jogitii, mo jogitii ɓernde moƴƴere. Hannde o wi'i aéroport Sékou Touré on. Kono yejjitiino mo darni lekkol initiri Pullo Fuuta kadi ka. Ɗum ɗon o wolta. E, o lekkol ɗaa ko on no wiyetee de. Annduɓe ɓen harana en tooñindir. O ƴetti école o innitiri kadi légende jo Pullo ka. Kono o yawno coku cokunnuɗon ton haa bonnuɗon. Ɗum ɗo fof wiɗon no anndi o gere ɗo fop ko enen taññi mo. Ko enen waɗi mo. O innitiri ɗa aéroport on goɗɗo, yimɓe ɓen faami ɗum ɗon wiɗo way c'est normal. O darni ɗa lekkol. O innitiri bari. Ɗum ɗo fof no anndi en alaa gaynitaade, parce que fof no anndi ɗum ɗon ko huunde wonde sincère. Ko huunde wonde clair. Tagaaɗo ñaawir mo kuuɗe makko ɗen. Tagaaɗo ñaawir mo système makko on. Tagaaɗo ñaawir mo ber ko o waɗi kon. Awa mi fenantaa on, mi ɗalay on, mi ɗaynataa on. Tant que ɗon jokki ɓe wonɓe wi'ude Mamadi Doumbouya ko bandi, onon e laamu on yi'ataa ɗum. On jokkay ko min jokki kon. Ɓe wi'i, sa ari e hoɗo, a tawi fof no fermi yiite, mo kala ko yiitere wootere mari, an kadi fermunde ma nden haa feƴƴa ɗon. Kono mo sikki no ƴoƴi, on tigi ɗaynitike. Ƴoƴugol haa ko ɗaytugol, ka tiga ƴoƴunoo ɓoran. Ɗum c'est clair. Ƴoƴugol haa haaju mum bona. Ƴoƴugol haa perda. Bonugol haa, ay ñande goo mi yewtuno on ɗo haala. E yimɓe ɓe watti lan feetuɗo. Mi wi'i on honɗum? Min ni si neɗɗo ɗaɓɓii goonga, hara ka o yahi woo himo ɗaɓɓa goonga, ñande goo o yiltoto, o tawa hay gooto alaa ɓaawo makko. Ça, je le disais ça. Min ni bano Adama, sa wonii neɗɗo, an ka yahuɗaa o hay e justice, an hiɗa ɗaɓɓa tun goonga e yeeso avocat ma on. Ñande goo a yiltoto, yeƴƴitoɗaa, tawa hay gooto alaa ɓaawo ma. Goonga no moƴƴi, kono masalaha no walla. Sen ndaari alhaaliiji feƴƴuɗi ɗin e leydi men ndin, naa yimɓe foofuɓe, ko yimɓe mankirɓe stratégie. Mi yi'ay ɗo ente buy paccaloy, fuɗɗi koye waɗugol vidéo jara neeɓaali. Ɓen no comparo e an, ɓe faale wowlude lan. Haalaaji fow, hara min hay fii mi waɗaa ɓe. Mi ndaara mi tawa kullun ko e nder kullil wuurata. Sabu na hannde kala ƴettuɗo foto Paykun Saare takki, no anndi ko mokobaajo woni wolde fii mum, sabu na Pullo Fuuta no anndi no aadi Paykun Saare na gaño makko. Iskin anndingol ma. Ko janngaaɗi ɗin winndetee, mais ko winndaaɗi ɗin janngetee. Alhaali fewndiiɗo e leydi men ndin, wata en jaɓu ko feƴƴi kon e hoore baabiraaɓe men, ɓe feƴƴa e hoore men. Sinaa ɗum, hara en woni ɗaytuɓe, hara en woni yimɓe dogayɓe, hara en woni yimɓe taafuɓe. O combat ko men fokkiti ɗo, Si naa a gorko a suusataa mo tiindaade. Ko ɗum min on Payku Sare, l'arrangeur, le gâteur. Ko ko men fokkitani ɗo, si naa ɓiɗɗo gorko pire, a suusataa daraade ɗum. O yi rewɓe ɓen suusataa wolde ko men wolta kon ka. Si naa ɓiɗɗo gorko hannde pire, a suusataa wiide Mamadi Doumbouya tel ou tel. Ça, c'est pour les vrais hommes. Ça, c'est pour les vrais hommes. Rewɓe ɓen suusataa. O yi blogueur rewɓe ɓen haani ɓe cati ka fenaande. Kono mahen, ɓe wi'i chauffeur no ka walan, Alla no ka tournant. Mo inni ma ko tout droit fokkiti, lanndo mo si ko e laawol moƴƴol. Mo inni ma kañum selata, anndu hay laakara no senndondira. Awa tagaaɗo, faɓɓu tagaaɗo. So fokkitanii laawol ñooge wannday. Haray tanke on ɗon cati e fenaande nden. On ay ɓe jokkunooɓe Ba Mamadou, hannde on to ɓe woni? Posez-les des questions. Ɓe jokkunooɓe Ba Mamadou, hannde on to ɓe woni? Kamɓe haani ɓe roni jokkere enɗan, haani ɓe roni cœur ouvert, haani ɓe jokki. Anndi, min ni on watta o référo e ko feƴƴi. Bano Adama on, ko moƴƴere makko, ko feƴƴi kon, o duwa maanditaade, wanaa bonde makko nden. Ɓiɗɗo gorko, a wowla yimɓe ɓe jento ma, tabita e konngol goonga ko nafata ko yimɓe ma. Hannde a yi'ay ɗo yimɓe no ƴetta exemple ji. Alaa lanɗo dundarankeejo ka aduna ɗo hewti Fir'awna. Kono hannde ko histoire ji makko wona wolede ka. O wi'ino kanko Fir'awna, ko kanko woni Allaahu reweteeɗo on e leydi Misra. Nden ñande Ibuliisa ari wi'i mo, "Ee, a fenay. Naa non woniri. Ɗun ɗon non a bewi, nani ɗa fena." He? O wi'i, "Ko mi woni Alla mon on, ko min rewoton." Kono o yawno tawi ko fenaande. Kono yimɓe ɓen Misira, fii yo ɓe daɗu mo, ɓe danda mo, ɓe daɗa fii makko, ɓe yawno ɓe gomi fii ta ɓe piye ɓe ware. On anndaali Fir'awna goɗɗo susta tappude baafal makko? Maa ko laakara waaloyta. Awa, tawattoore mo yimɓe ɓe anndaa hay fuy. O politique ko jokkuɗon ɗun, naa Pullo Fuuta jeyi ɗun, mi meeɗi on yewtude ɗun. Tagaaɗo, fappu neɗɗo, kala mo yi'uɗaa no jokki gere haa maayi, anndu ko huɗaaɗo. Awa, avec Général Mamadi Doumbouya, e nder duuɓi 3 lebbi 4 ɗi men janngi fee makko ɗin, meɗen torii sukaaɓe ɓen tawtugol goonga kan. Onon tigi ɗon anndani hoore mon sama kala e soobee. On anndi Général Mamadi Doumbouya alanaa tagaaɗo ɓernde bonde. Yi'ude on tun Asile King e nder Conakry hara naa siiretee ko yettude Alla. Ko goonga, e mi yi'i woɓɓe no koolindira Aliou Ba, e oya honno wiyetee, e Asile King. Mi wi'i, nayi ɗin fow no huma ka daral, kono nagge kala e prix mun ngoy. No woodi nayi seerɗi prix, no woodi nayi banjeteeɗi. Ɓey mo kala e no maapori. Jawkun fow ko jawkun. Ɓey les moutons marchent ensemble, mais ils n'ont pas de même prix. Faalaaɗo laamu e faalaaɗo ɓuttu ko yimɓe ɗiɗo jokkuɓe huunde wootere. Awa, haray assalamu aleykum e mooɗon. E miɗo lanndo si tawi taw hiɗon e jam. Anndintingol on ko payku sare ngal, payngal labal ngal nantungal innde. Payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Merci beaucoup d'ailleurs à Abou Oumar et toutes les personnes qui sont en train de partager cette vidéo. Maintenant, revenons dans nos infos de notre pays très sincère. Leydi men ndin, hiɗen torii tawo ko wi'etee kon jam e kisiyee, pottal, wonande yurmeende ɓiɓɓe leydi ndin. Lagine kafu men, rewa pullo maa soosoojo maa foresiyeejo ka. E ɗe yiɗi hoore men moƴƴa moƴƴa, hiɗen torii yo Alla wonu ballo men. Kono ɗon anndi sikkugol no ɓuri yimɓe ɓen ko jaasugol fota fota. Anndi hari buy sikki menen o blogueur men alaa nafa. Mi yiɗo ɗo jiidira un saññinii kun. Waɗa parfum, parce que yummiraawo si naatanii roobu, haray ɗun no hulɓinii, si naa jilbaabu. Menen si yummiraawo wowlii fii amen, meɗen observe, men waɗa maa ka defte amen ka hakkunde ɗeri. Ɓe wi'i si tawii ka vrai influenceur jo dey. Hara jamaa on no nande konngol maa. Parce que Paykun Saare, so wowli hay sa ndaaraali, a ndaaritay. Konngol Paykun Saare alaa wowo. Min laamu no mari haaju e an. Sabu na mi wowlanno ñande goo, ko Paykun Saare woni gaynayɗo on. Ko kanko anndi e laawi reweteeɗi ɗin. Gooto lanndotaako si yiite no sunna. Mi yummiran ko nen naaju CNRD alaa ma awa yiiday lan e Mamadi Dumbuya, sabuna ɓe holli wo si tawi on faalaaka lan, kamɓe ɓe anndi ko mi Gineenjo, miɗo gayna ko mi gaynta kon, hiɓe faalaa lan. Ɗon sikkude ko mi wonɗo rabesude hoore mon. Ñande goore ko onon arata dago ɓatto, parce que ko laamu ngu wonɗen ko faalaɗen, wanaa haala kan. Awa anndingol on. Mo yennii Mamadi Dumbuya sabu am, min Paykun Saare. Haray ko feƴƴi kon 2024 ta yoɓay. En torike, en jeeƴii yaafondirgol. Suumayee on hewtii ko naatata. Ko e sabbordu suumayee wonɗen, hiɗen yiide yimɓe wiitiiɓe ko julɓe kono ko heeferɓe. En tori yo ɓe sansu. Si tawii hi'a yiɗaa goɗɗo, kanko kadi o ɗaɓɓaagol yaa yiɗu mo. Mamadi Dumbuya ko Gineeɓe ɓen noddi, wanaa ɓe faalaaka Lagine ɓen. Si tawii non noddaadu Dumbuya ndu welaali ma hannde, ndu weloyte janngo. Parce que ko duwaɗa anndude, ah, baaba, ko buyinta ma kon woɗɗaa ma, ko ñaamata gerto woɗɗaa hoɗo. Rappelez-vous, dans la discipline que nous vous parlons, nos infos sont claires. Mi yewtuno on ko mema itta meminta komo jemma. Mi wi'i on ko mi hayni kon le 31 décembre 2024 ɗo, Général Mamadi Doumbouya na iwo ka laamu. Ɓaato ka mi wowli ɗum, buy nodduno lan waɗi message ji. Min ni na onon mi woni piirande, ko goonga. Sabu na goonga ko sawru. Si yalti mo kala yi'ay. Ɗum na e haala haala. Dans ce cadre, ɓe faala yeddude. Min ni on si tawi no woodi ko fallirɗon, haa hiɗo woodi ko miijorɗon. Oh là là, mon frère, je voulais te prendre, mais là, les commentaires sont coupés là. Attendez, je vais voir. Voilà. Attendez. Notre invité est là, mais je vois pas les commentaires. Tu peux attendre quelques minutes là, jusqu'à les commentaires vont revenir. Ok. Voilà. On a un invité, on a un invité de surprise là. Mais là, le problème, est-ce que je peux le voir ici? Ah, j'ai pas fait les mises à jour. On voulait prendre notre invité, mais là, il peut attendre dans 15 minutes, hein. On va voir si c'est bon. Voilà. Ok, c'est bon. On va essayer de le voir. Tu peux commenter, mon frère. Tu peux dire que je suis là, je te prends. Là, enen Lagine fof hannde kadi ko enen. Lagine fof gooto e ŋaña. Enen en ɓanna yimɓe ɓen fof ka programme ji men. Le frère est là déjà, on va essayer de le prendre. Déjà, il a commenté ici. Tu peux recommenter. On va te prendre. Attendez, je vais voir comment gérer ça.